Eh oui, ad wen-id-xedmeɣ srid ass-akini deg umkan akka i d-tettwalim, à la sortie n temdint n Tizi Uzzu, anda tettwalim la place de, amek i s-qqaren akkenni? Ttuɣ amek i s-qqaren umkan akkenni déjà. Donc, ruḥeɣ-d ar dakini la sortie, bac ad wen-id-xedmeɣ srid, ad wen-id-xedmeɣ un point de situation. Xaṭer akken teẓram, neffeɣ-d bac ad aɣ-d-iwet cwiya ubeḥri, en même temps ad d-nawi kra isallen ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt, tirebbuyaɛ, tarbaɛt tilemẓiyin Inaddalen n Leqbayel, Aqbu, akked la JS Ɛẓaẓga diɣenni. Donc, akka d-tettwalim ar deffir-i, ar dakini, tettwalim-d iɣuraf, d iɣuraf, voilà, ruḥeɣ-d ar dakini, nniɣ-as ad d-xedmeɣ en direct dakini. Ẓriɣ ma tzemrem ad iyi-d-tinim kan ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata. Parasite, la ɣaleb, la ɣaleb, twalaḍ, s ttawil akkin. Zemreɣ ad t-kkseɣ, mi ur ẓriɣ ara ma yella wen-yesseffeɣ ṣṣut akken ilaq neɣ xaṭi. I wakagi, inwet-aɣ-id ma yella ṣṣut yetteffɣen akken ilaq neɣ xaṭi. Ma yetteffeɣ ṣṣut neɣ ilaq, tzemrem ad aɣ-d-txedmem un point akkagi, ad aɣ-d-tinim kan ṣṣut ma yetteffɣen akken ilaq, bac akken ad nkemmel srid akini. Le son est bon, tanemmirt-ik. Ur zmireɣ ad d-ɣreɣ akka dakini, ha. Donc, maɛlic. Ad nkemmel. Donc, d acu ara d-nawi, bien sûr, ad d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK yettkemmilen aheggi, d acu d aheggi, d aheggi, mačči d akini deg unnar umenzu n novembre, aql-i seddaw deg unnar umenzu n novembre, justement. Aql-i seddaw unnar umenzu n novembre. Ruḥeɣ-d ar dakini, nniɣ-as ad d-xedmeɣ. Ttqellibeɣ le meilleur endroit pour l'éclairage. Pour l'éclairage. Voilà, akkagi, c'est bon. Azul a Rachid, azul akk wid i d-ikecmen ɛla kulli ḥal. Donc, ruḥeɣ-d ar daki bac ad d-nawi un point de situation. D acu point de situation? La JSK tettheggi deg unnar-nni, le Relais Vert. D'après les photos i d-yeffɣen ass-akini di la page Facebook n la JSK, yeffeɣ-d dinna, yeffeɣ-d, amek i s-qqaren, ffɣent-d ttṣawer anda ttheggin dinna. Yernu diɣenni ass-akini yella-d yiwen n leqdic dakini deg unnar umenzu n novembre, icudden ɣer yiwet la course, la course i xedmen les écoles, c'est une course scolaire. Daki tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, truḥ-d di la place de l'Olivier à la place, amek i s-qqaren akkenni, tessirt akkenni, tessirt Lmula, neɣ amek. Donc, truḥ, ruḥen-d armi d akkenni, armi d le stade, le stade akkenni, donc, yettwaṭṭef le terrain, yecba-d Rebbi heggan, ttheggin dihin ad winnat, di, amek i s-qqaren, di le Relais Vert. Dinna, ur d-iffiɣ walu, ulac d acu i d-ssufɣen ɣef uheggi, ni déclaration, ni quoi que ce soit. Netɛeǧǧeb ɛla kulli ḥal. Normalement, ad d-xedmen akka une vidéo, ad d-inin ar wanda yessaweḍ leqdic. Timlilit i d-itteddun ad taɛer s waṭas, timlilit n Sṭif. Donc, il n'y a pas de communication aṭas ɣef temlilit akkenni, xas akkenni ad teṣɛeb, ad teṣɛeb. Sṭif trebbeḥ deg unnar-is, nniɣ-awen-t-id déjà. Depuis surtout la phase retour akkenni, timliliyin akk deg unnar-is terbeḥ-itent. Ulac lhedra, ur tettsemmiḥ ara. Ma d à l'extérieur, txeṣṣer-d Sṭif à l'extérieur, malgré ça, atan tufa-d iman-is deg umkan wis rebɛa. Wala ticki irebbeḥ yiwen deg unnar-is, berra ma yexṣer, ulac fell-as. Donc voilà d acu ara d-nini, ilaq ad txedem akkenni la JSK, ula d nettat ad txedem akkenni. Donc, d acu ad d-nawi ass-akini? Ulac, y a pas grand chose ara d-nawi, menɣir peut-être, nniɣ-awen les entraînements, plus diɣenni les petites catégories, surtout yiwet la catégorie, les U15, les U15 ixeddmen de très bons résultats. Ass-akini terbeḥ Lwifaq n Sur Lɣezlan, terbeḥ-itt 7-0. U diɣenni les U17 i irebḥen, i d-irebḥen di Cclef, 1 yiswi ɣer 0. Donc, Lwifaq n Sur Lɣezlan rebḥen-tt-id dihinna les U15 akini. Teẓram ɛeddan ɣer la finale la Coupe d'Algérie. Donc, voilà, d yiwet terbaɛt, les U15, lmeɛna-s akkagi 5 snin, 5 snin ad uɣalen d imyuraren, les U20, les U21, l'espoir, et cetera. Zemren ad uɣalen, c'est de bons joueurs pour la JSK. Donc, c'est un trésor pour la JSK ar zdat. Ur ẓriɣ ara, même la connexion tettaɛer tiswiɛin. Donc voilà, bɣiɣ ad d-nawi awal akini ɣef les petites catégories. Bien sûr, tura imi i d-xeddmeɣ en direct akini, teẓram nekkni les gens ils sont curieux, ad ttxezziren mebɛid, tiswiɛin ad d-ḥebsen, ad ttxezziren, yezmer lḥal ad iyi-d-filmin, imi ara xeddmeɣ direct akkagi, wid ur yessinen ara ad as-inin d acu-t umehbul-ina. Mais maɛlic, nekkini wulfeɣ, je suis un professionnel, dans toutes les conditions zemreɣ ad xedmeɣ. Voilà. D acu i d-yerran lwelha ass-akini, bien sûr, c'est d lferḥ ameqqran i d-yellan deg Ɛeẓẓugen. Deg Ɛeẓẓugen, anda d lferḥ d ameqqran i d-yellan, ɛla xaṭer tarbaɛt n la JS Azazga terbeḥ timlilit-ines taneggarut akked terbaɛt n Ḥidra, d ayen i s-isemḥen ad d-tali ɣer l'Interligue. L'Interligue, akka am tin i tella terbaɛt n Uqbu aseggas akini, d acu Aqbu yuli-d ar la Ligue 2. Donc, la JS Azazga tuli-d tura ar l'Interligue, terbeḥ 1 yiswi ɣer 0. Donc, ad sen-nini félicitations, ttmektayeɣ nekkini, ɣriɣ deg Ɛeẓẓugen, i lycée Cihani Bacir, ttmektayeɣ-d annar Iɛeẓẓugen, ttmektayeɣ-d annar n lycée, anda i d-nettemlil lweqt-nni Ṣadmi yella meẓẓi, yella yiwen qqaren-as Si Muḥ, Si Muḥ, ssawalen-as, llan wid i s-issawalen Muḥ Lestad, ixeddem yid-s, yella derrière le succès n Ṣadmi, ahat yella d netta, daymen yella yid-s, yettmal-as, yettuqam-it, donc, tamezwarut, donc, ad sellmeɣ ɣef Ṣadmi diɣenni, acḥal aya ur t-neẓra, mlaleɣ-t-id yiwen ubrid akkin, ttsellimeɣ fell-as. Atan l'équipe n la JS Azazga ad d-tali, ncallah qabel ad d-tali la Ligue 2, mbeɛd la Ligue 1, pourquoi pas. Ad nsellim diɣenni ɣef Muḥ Lestad, ur ssineɣ ara isem-is exactement, mais nessawal-as akkagi. Ixeddec, c'est un sportif, ibedd ar Ṣadmi asmi yella d amecṭuḥ. D'après akken ssneɣ asmi yella lycée Cihani Bacir, nettaf-iten-id daymen ensemble akken i dinna. Uqbel ad yufrar Ṣadmi, ad yuɣal c'est un grand joueur i la JSK, bien sûr, teẓram, un parcours exemplaire, et cetera. Donc, voilà d acu ara d-nini, c'est félicitations i la JS Azazga. Ma d l'Olympique Aqbu, ass-agi turar timlilit-ines taneggarut, timlilit taneggarut di Barika. D acu kan, texṣer-d 2 yiswiyen ɣer 0. Lḥaqiqa, lexṣara tis tlata i d-texṣer terbaɛt n Uqbu, meɛna d acu, nettat teḍmen ad d-tali ɣer la Ligue 2. Donc, xas texṣer-d timlilit akini, i wen-nniɣ tis tlata, timlilit-agi tis tlata, timlilit tamezwarut texṣer-itt contre le MOB, le MOB Ǧaya. Tis snat texṣer-itt melmi kan nettat akked la JS Jijel, mbeɛd imi teḍmen dayen ad d-tali. Umbeɛd, ass-akini texṣer di Barika, meɛna teḍmeɛ, teḍmen, surtout teḍmen terbaɛt n Uqbu bac ad d-tali ɣer la Ligue 2. Voilà d acu ara d-nini. Ad nuɣal tura d acu i d-yellan ass-akini, bien sûr, d tarbaɛt n la JS Saoura i yuraren akked l'AS Uclef, la première demi-finale de la Coupe d'Algérie, texṣer la JS Saoura 3 yiswiyen ɣer 1, d ayen i yeǧǧan, donc, bien sûr, l'ASO d nettat ara ikalifyen ɣer la finale, la finale la Coupe d'Algérie. Yeffeɣ-d lhedra imi ahat la finale ad tt-uraren deg unnar akini n Buxalfa, deg unnar n Tizi Uzzu, deg unnar ajdid, deg unnar n JSK. Mazal isem, kul yiwen amek i s-yettsemmi, wa, mebla ma udreɣ-d ismawen, aṭas, kul yiwen d acu n yisem yebɣa ad as-t-ifek. Bien sûr, d as-is as-semmin, wa yeqqar-as as-semmin, bon, axir ur ttɛeṭṭileɣ ara ɣef temsalt-agi, ad tt-neǧǧ akken qqaren, ad nerju ad d-ilal, ad s-nsemmi Buhlal, d acu kan, yiwen n unnar lɛali, yezmer lḥal la finale, mbeɛd mi ara d-tili temlilit, la demi-finale, azekka, gar, donc, Magra akked CRB, yezmer lḥal ad tturaren dakini deg unnar n dakini n Tizi Uzzu. Yeffeɣ-d lexbar ass-agi diɣenni, imi ahat annar n 5 juillet ad yettwaɣleq ɣef aṭas n wagguren, axaṭer ad s-ɛiwden complètement, ad t-modernizin, ad t-rren d yiwen unnar icebḥen. Ça va renforcer les infrastructures n tmurt. D acu kan, ma yella ad xeddmen inurar, umbeɛd ad ten-ɣelqen, wamara kam annar n Berraqi, Nelson Mandela, iɣelqen, ma yella ur tturarent ara trebbuyaɛ deg-s, iwacu mi tebniḍ? Donc, ula d wakini, ma yella ad bnun annar akini n Tizi Uzzu, n Buxalfa, umbeɛd ur tetturar ara la JSK deg-s, iwacu mi ara tebnuḍ ihi? Akini nḥader le terrain-ines, et cetera, il faut des rencontres internationales. Non, il faut développer le football, il faut développer des choses, il faut entretenir, c'est comme ça, hein. Donc, d wakini, ay ma yemma, atan ad yeqjan dihin, ttɛeggiḍen, ugadeɣ ad d-awḍen ɣur-i. Akken s-yenna winna, ay aqjun ečč lɛerbi. Donc, akkagi, la JS Saoura texṣer, terbeḥ Cclef. Sxedmen yiwen ubrid, la technique, le vernis i d-yeḍra kul lmuckel, unnat, uneqqel ar dihin. Sxedmen-t, walaɣ sxedmen-t yiwen ubrid, u bac sxedmen-t yiwet lḥala, waḥed n 7 dqayeq i rjan, ur ssinen ara ad sxedmen le VAR, malheureusement. Ayen akk i d-yeḍran fell-as, finalement, ula d tussnin ur ssinen ara ad t-sxedmen akken ilaq. Donc, voilà, sxedmen une fois. I walaɣ nekkini, tura, parce que ffɣeɣ akka yiwet teswiɛt akka ar berra, imahat sxedmen-t. Mi walaɣ yiwen ubrid, ɛeṭṭlen deg-s waḥed n 7 dqayeq i ttrajun bac ad xedmen, bac ad iwali l'arbitre yiwet l'action akkenni i d-wwin terbaɛt n la JS Saoura, umbeɛd contesté sɣur l'ASO. Donc, voilà amek i d-teḍra, yeɛni, taluft. D waki kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, nniɣ-awen, nniɣ-as ass-akini, tasekkurt timlayin, ad ffɣeɣ, ad d-iwet ciṭuḥ ubeḥri, ad ḥewseɣ ar berra. En même temps, ad wen-id-xedmeɣ le direct, anda akka tettwalim, ma tebɣam ad wen-id-ssekneɣ iɣuraf. Wiki mi qqaren iɣuraf, ha-t-an d iɣuraf. Voilà. Waki tura ttuqamen yis zzit, ẓẓaden zzit, lemɛinṣra. Voilà, lemɛinṣra takini. Donc, voilà, هذه هي. D aya kan i d-ḥawceɣ ass-akini, i d-wwiɣ ass-akini, ad akini i wen-d-wwiɣ. Ẓriɣ ma tsellem-d mliḥ neɣ xaṭi. Ad wen-d-sekneɣ kan les lieux. Les lieux, d akini. Hata, malheureusement, hata. Ad twalim, hudden-t akk wakini. Zik, il était complet umkan akini. Taggara, hudden-t complètement. Akka tettwalim, d akini. Voilà, lemɛinṣra n zzit. Lemɛinṣra n zzit. Voilà, hata d acu i d-yeggran deg-s. Akka d-tettwalim, srid. Voilà. Ma ar d asawen akini, d annar umenzu n novembre i yellan d akini, ha? I usawen akini, d annar umenzu n novembre. D akini, c'est une station, la sortie de la ville. D akini, c'est des arrêts de bus i yellan d akini. D acu kan, yeɛni, puisque yewwi-t-id wawal, arrêt n bus, les arrêts de bus, ɣas ẓrem transport à partir de 6 heures, à partir de 6 heures, yettaɛer bac ad d-tafeḍ deg wacu ara d-tedduḍ dihin, deg winat, yili Ceɛban d asawen. Wteɣ-tt-id f uḍar complètement. Et voilà, atan, attention, attention. Attention, tettwalim, iqjan qwan iqjan. Ussan-agi Tizi Wezzu, qwan iqjan. Ilaq imḍebbren ad rren lwelha-nsen ɣer yiqjan-agi yettezzin deg iberdan. Ha-ten-a, tlata iqjan dakini, dihina rebɛa nniḍen. Wis rebɛa, atan wis rebɛa dihin. Ad qerbeɣ ɣur-sen, ma tebɣam ad ten-id-nesteqsi. Azul. Ha-ten-a. Ay, ay, ay. Ay, ay. Oh là là là, voilà. Rebɛa-nsen ttɛeggiḍen, qerrbeɣ-ten. C'est vrai, wwḍeɣ-ten, hein, c'est de ma faute, hein. Wwḍeɣ-ten. Wwḍeɣ-ten, hein. D acu i yi-yewwin ɣur-sen? Ha? D acu i yi-yewwin ɣur-sen? Llan ṭṭsen dihin, tranquille, wwḍeɣ-ten. Wwḍeɣ-ten, voilà. Aya, xelɛeɣ tura. Sxelɛen-iyi, ha? Mais maɛlic, sɛiɣ l'expérience. Neɣ ma ad d-ixerreb yiwen deg-sen, ḥader ɣef uqerruy-is. Atan ulin ɣer la ville, ha? Ulin ɣer la ville. Voilà, d aya kan ara wen-id-awiɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ddut-d yid-neɣ ad aliɣ akkagi, ad d-neṭṭef les images, u ad nelḥu yid-wen d asawen. Voilà. Ad nali akkagi. Arma d asawen ciṭuḥ. Donc, voilà. C'est tout ce qu'il y a comme information ass-akini. C'est un direct berra. Hata. Ha-tt-an la station, les arrêts de bus. Les arrêts de bus. La sortie vers Ɛin Lḥemmam, Iɛeẓẓugen, akked ar tamayin, syakini, voilà. Texla, station texla, bien sûr. Voilà. Ih, akka. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Bye bye. Bqaw ɛla xir. Iḍ yelhan, tirga lɛali.